dané nyanan. Geblés jawab mai. Apalagi sekarang sudah sosmed itu merajalela. Jag nektek sambel selfie. Di kéngkéné bisa ngalih kopi selfie. Pas sing kalah ké bisa gak milu. Selfie ya, selfie ya, Pak, selfie ya, Pak. Ya, ya. Aduh, aduh, aduh. Mila ati mana? Timpal ajak negak di SD mabalih, Pak. Woi, bolon ba mai ba, woi. Bawa ba patung lah cucu. Cucu ruang cuma. Aduh, aduh, aduh. Né kéné-kéné bodo. Yén ngranang iraga demen. Né, bo, yadiastun Covid merajalela, iraga tetep eksis. Yang penting caklok bunguté. Yén cara sampi, kemudian ngeloyong anu cara sing teka apa? Patut ya macamok-macamok, patut raga magaé-magaé, patut ngalih pengpa jiwa, patut mapayas, ja ka salon. Da bang raga Covid itu ngenyek sirahé, jani ja gedén bayu sareng sami lawan. Pakerangan ban nunas ica selalu berusaha. Titiang nunas ica, pang titiang sehat, panjang umur, ultra kaya, dan bahagia. Nah, jaga ampun nunas rejeki, ampun nunas parahayu, jag nunas kaya raya. Oh, tapi berusaha, nah. Nunas ica ké kaya raya nengkol apé kuli-kuli jumah sing mana apa. Itulah berkah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga ngiring sareng sami positif né rereh, ampunang negatif né rereh. Mungkin dari sini Ida Sang Hyang Widi menggembleng kita agar sadar semuanya. Pang éling sakan éling ambek iraga sareng sami. Ampunang lali ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Setata nunas ica. Idup tiang dini di alas di padukuhan, bin bejak ban sama, wareg waduk. Mu daripada raga kéto COD, COD bin mani bek, kéto dah. Jag jukut liona ngajeng. Ampun ngajeng bé, nyak bin tiang nyak lah panak bin nani, 12 nih. Oh, jag dadi ban ngalih kurang pang sing si bungut. Pang sing ngajeng-ngajeng. Ini pahitnya tuh magilet. Ah, kéwala sing dadi raga kéto, adané raga nak merta masambah. Sing iraga manuli ditu, yén suba raga ngidang beradaptasi dengan alam. Sinah payu raga ngajeng. Kéwala né berat pikir né, Bu. Dadi petani té pamekasé dini. Pembagian yéh rasa iraga jag sing ngelah panglogika ajak timpal. Rang aja temuku, Bu. Kéngkén carané niki kadang tuh mulan tiang, kadang misi yéh kénten. Sira dék orang ngijin yéh niki mulané nah. Ada nang mang yéh dék no. Nggih, di benang jani lantas inget tekén paunduk ané buka jani. Dugas pidan nu somah idup, Ratu jani janda tané tiang niki. Janda melengis. Lo ngepangsag kan gak kéné. Janda dugas nu somah idup ajak biabian magarap. Yén kéngkén kanta unduk kéto jag ada ja kata ancog-ancog nugtug. Ija iraga majalan jeg tugtug bugi pentil boyong tindak. Boyong. Budi ajak dija jang kéto kena. Jeg tag-tag tugtug jeg bisa mamunyi kata to Déwa Ratu. Béh, ngelah lantas iraga kena ngajak dado lan jeg ajak ja jumah lan. Sumasat iraga nulungin sahananing ané maurip ini di guminé. Katak nyak masawitran jai déwék, katak anggon pianak, anggon nyama. Kanti lantas gedé buka jani cening godogan. Déwa Ratu, ya, yadiastun ya marupa godogan. Pepinehné. Luwih tekén manusa ngajak iraga nganggon rerama. To kali jani dija kadén sing taén jumah. Bisa ketelun mara ada tepuk di pondok. Di kéngkéné jeg semeng teka. Di kéngkéné jeg bisa diyéh pules. Ini dong. Wah, jenak golongan Abibi. Bén diyéh, bén di darat kéto ya. Ah, paling melah. I déwék sambileng ka tegal ngalih jukut. Sambileng selfie. Sepi ditu. Tiang nak makta apa, Bu? Uli pun tiang ngadep bangkong niki. Ngadep sampi, kénten, Bu. Pang payu masih tiang selfie, kénten, Bu. Nggih. Melbos ten kirim tiang si ibu, Bu, nggih. Nyanan share tiang, Bu, pang ada nak ngalih, Bu. Kal alih jani dija aja laku panak, Déwa Ratu. Melikamen sing dadi tawah. Trontoné di Jagapati. Tiang demen dini ngayah, penontoné liu gati. Trontoné di Jagapati. Hingar-bingar kedék ngakak. Penontoné liu gati, ada lengar, ada bonglak. Aduh. Yadiastun ké ada i déwék dini di apa adané di alas. Dadi roben ia i mémén godogan. Kéwala rasa keneh aja cara di kota. Timpalé apa? Soroh i dumatat dumitit. Kéwala i déwék sing nyesel tetep semangat. Apa buin ada ané suba program Ida Dwagung Murbeng Jagat ditu di Korepan. Sat, apa adané sat kertiné suba pageh iriki ring jagaté pamekas, mawinan niki cager manah titiang ring dija-dija, genahé sampun asri, tepuk tangan untuk program dué itu. Kéwala titiang dados roban ten titiang ten ngajak tiang timpal. Niki Gangsar adané. Sar, bangun, Sar. Ija Gangsar makelo je. Énggal, Sar. Yan bang ta dadi profesor. Telah engsap ngono. Gangsar nak bodi rong telu. Aget. Cang inget. Dadi gangsar kuéné. Iraga ya mau ya. Aduh. Nén malu. Da salah sampi, eh, salah tampi. Moyo ni. Seken moyo ni. Dong sing kena benci cang ingatan. Moyo. Ah. Iya. Déwa Ratu. Nu ci idup yo. Iya. Ulian yéh, ba cang idup. Yan sing té ada yéh, idup. Berak ngon yang kenci ni. Jadi gitu. Uli pidan ci dadi nak leh yo. Nak leh, oke. Adi gedé nyonyok ci, eh. Om Swastiastu, Bu Gubernur. Oh, tombén agak anu balih cang. Swastiastu. Pidan Ragan cang mabalih. Wéh, da macam-macam sesepuh ini. Saya makanya tumbén, Pak Oméng ngigel di Art Center. Makena ci sesai. Ten sing Ibu Gubernur nonton. Salut, Bu. Matur suksema nak kén Bu Gubernur. Suksema. Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, makejang nak. Aduh. Ané inget cang sih gitu. Engkén? Seger iragané dini. Pidabdab ada di apa dané? Dini di alas. Di pasraman, di tengah alas. Nah. Di tengah alas, inget cang. Kén kakawin Ramayana. Agem gén ci, pidan ci man muruk makakawin berat. Tatané pakawin Ramayana to munggah né madan Itihasa, ditu apa ada ditu. Seken ci bisa. Yan dadi lakar mimpin jagat. Do Sang Prabu Dasarata. Oh. Kolotah nekén benin ida. Oh, gitu. Kalau ada di kagawé ini, kowe luah mageng ketemu denira Tirta Dibya. Ya. Inggih, wawaning malih pisan. Artiné wawan malih pisan gitu. Oh, artiné pang jelas gitu. Artiné, oh, pidan, bo. Kuéh luah, ritatkala Ida Sang Rama Déwa lunga ka tengahing wana, di pajalan, di désa-désané ramé. Oh, gitu. Kuéh luah tukadé gedé, yéh nening. Oh, gitu. Di kerenan ada lagi. Hah? Oh, diana lén telaga nir hera kawamaheni. Oh, apa artiné? Karena utané, oh, utané lestari, yéh ning telagané masih ning. Oh, gitu. Jani kal perlu raga ngaé telaga, kalau yéhné pang ning. Oh. Ngaé telaga da sabun jén. Sing dadi. Ngaé telaga, oh, masa ujan ngaé sumur serapan. Oh, gitu. Pang nyak yéh masuk ke tanah. Bo sing ada ya meresap terus pesu yéh ning. Oh, gitu. Oh, cang nak bersyukur nih. Bersyukur. Nén malu. Nén pang seken, cang. Lagut né ci ajak cang matimpal ngajak I Godogan, I Katak, I Dongkang, dorang cang maboya nah. Jadi gitu. Goban ci persis cara godogan. Yan cang sing ten sebat, orang godog yang sing sebat. Apa? Orang cang bagus yang sing sebat. Cang baumur telung benang. Hah? Telung benang, Dio? Dia dona nya cang sing ngidang ngajak. Kan pocol gitu. Nak dingeh cang orto, eh. Hah? Umur ci ba telung benang. Benan ci mirip énggal bakal majalan, nak ba sediang nganggo ci R3. R3 itu apa? Rong telu. Terus sing dadi raga kalau ngono bedan pican itu Sang Hyang Widi. Oh, gitu. Asal nu tetap bersyukur cang siong lah si, anu, apa? Sifat bersyukur. Oh, sia. Sia. Agem cia, eh. Abesik. Abesik. Aw. Cang bersyukur lekad dadi manusa. Oh. Nomor dua. Bersyukur cang dadi manusa, nyidang cang masekolah. Nomor telu. Masekolah cang nyidang, bersyukur cang, cang maan gaé. Nomor empat. Ada masekolah sing maan gaé. Oh, gitu. Nomor empat. Oh. Bersyukur cang ngelah somah. Oh, nomor lima. Bersyukur cang ngelah umah ada tongos cang pules. Nomor enam. Nomor enam, bersyukur lantas cang ngelah cucu. Nomor pitu. Bersyukur cang ngelah kumpi. Nomor kutus. Bersyukur cang pakedék pakenyung ajak nyama braya. Nomor sia. Nomor sia, bersyukur cang kajadi nu hidup. Tepuk tangan. Sia cang ngelah bersyukur, cang imbuh bi mesik. Apa? Adasa. Apa, Mbok Ji? Bersyukur cang. Syukur, kan? Icéné kesempatan tampil tekén Ibu Gubernur. Oh, icén kesempatan tampil. Cang mau berpikir, berpikir. Engkén. Ya. Bendan kanti raga sing anu sing taén ngayah né. Oh, baurina ngayah itu ngelejat cang. Aduh, nak yan cang nak pelih sih rodan cang masih cocok. Oh, roda tak sing kéto jeg ada. Makanya, oh. Da maseselan to lé to. Beburon. Oh. Ngrenan kayun cang ajak ci. Dadi semangat ada di alas to lé. Ada katak, i dongkang, implégan, ingung. Kénkén munyin ia, é. Jadi kan kéné, iraga ada di alas asa, iraga satmaka panjak. Kénkén ben nglestariang ané suba ada. Benar. Menin menehang né suba ada lan bareng-bareng. Da saling sugrah. Né suba ada benin, alasé pang nyak lestari. Benar. Yéh pang nyak medum. Oh. Ya. Da ling liu da, mana sitang liu da nyemak yéh di buku. Penataan irigasi dan sautan. Oh. Ada lantas telaga gedé. Hah? Ditu macanda i katak ajak i dongkang, mapan yéh suba ening. Jeg seger onyang i katak. Di telaga itu biota. Ikan. Benar. Ikan apa? Sorot bé. Benar. Oh, imbuh né tas kén héwan né madan héwan amfibi. Nah. Mana héwan amfibi? Apa tu? Oh, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Nang dingeh munyin ia, oi. Kalintip té malu nah. Adéng-adéng. Oh, yang kata, ai, ngeras, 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 ngeras. Oh, liu. Cak, cak. Cak, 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 cak. Cak, oh. Cak, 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 oh. Cak, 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 cak. Cak! Cak, cak, cak. Cik. Wih, semangat, nah. Semangat katak apa? Cak, cak. Tit. Cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk, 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 cuk. Celuluk. Sek. Sek, sek, sek. Sek, sek, sek. Adi kéto anggi saya yo. Ya, ada apa? Mai. Adéng-adéng, nah. Hah? Adéng-adéng. Yang orang lain. Nak patuh cang masih mengidap penyakit urat asam tawang ci. Asam urat. Engkén. Hah? Dong orang-orang. Apa orangnya? Mémén godong sing itu. Hah? Iraga dadi ya pangrot itu. Kurang sing makelo sing nu. Makelo pemaluan mati. Coba. Coba dia kena, kan? Ada naksir ci? Hah? Naksir ci? Sing ya naksir, iraga kan batak makeneh kan dadi. Oh, sekan. Sekan do batak makeneh. Oh. Do lebihan kan makeneh. Adi mara cing orang itu. Tidak orang kan cang ngemang ci resep. Apa resep? Yé. Pang énggalé Mén Godong ngelah pianak manusa, sing itu. Ada pil, Bang. Pil apa? Pil Cina. Cap tawang ci. Apa cap? Silihin. Plak. Jak silihin. Engkén. Hah? Hah? Engkén. Abiané uyak akan anu. Oh, kén céléng, céléng alas. Ci nu demen bertani. Yé. Kalau orang cang, irek cang sing itu itung-itung cang. Gelah keginan tuh. Paling malu cang dadi pegawai. Begitu pensiun. Kembali cang petani. Oh, petani. Menjadi petani yang baik. Apa kata ci pulo cang? Apa? Punyan sandat. Hah? Punyan sandat? Oh, bangsa layu-layu nih, Mi. Agem ci. Ni cang sing nyak sing dadi petani. Apa? Uli pidan, kejani, keteka, penani paling mundur. Adi mundur, Anji? Di memula padi, ya. Eh, tak. Kena mula padi, ya mundur. Jani konyang, madung. Benar. Oh, apa, alih anu mah? Hah? Kalau ngulah céléng, anu céléng, eh? Oh, gitu? Oh. Oh. Oh, lu man menjanji ya, Mén Godong kan? Jadi ya menjanji, oh, ya. Oke, oke. Oh, nak dingeh cek ya geriang-geriang bisa nyo. Ah, begitu. Yan muntu aja adua gedé-gedé né. Muni makelo raga nengil. Sing ya tawa beno nang né gitu dia. Antiang malu ni. Jang aling-aling anak malu nah. Oh, ngoyong malu ni, nyana aja pungkat nyana. Ngoyong malu. Demen ati ya. Ngetimpal iraga. Diadiastu dini di padada di sisin alas. Ané ngelangan ati, nyak ya timpalé. Pakedék, pakenyung, saling tulungan, to ané utama. Apa ya alih toto I Bonglak toto. Wéh, waduk dulu. Aduh. Ndak malu. Ngalen-ngalen panak ngodoh sing nepuk ya. Dia ada setep, Bu. Ajak mah setep ami. Jadi, ditu lakon, ditu pang liu bojogé. Ditu lakon pang diagonal naé. Cang cangkal setep. Oh, cang nyaga dini. Payo. Mara kolébang angkiané kelés. Wéh, sekané nyongkok, sekan, angkat sasaan nyongkok. Ah, kena. Kena, kena. Pas, kena. Kena. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, bolong. Nyén kadén bolongné mabegir. Setepa. Eh, dengeling. Setepa. Dengeling, dengeling. Setepa. Nyengeling, nyengeling. Eh, kena. Setepa. Oh. Setepa. Pas. Bulan kéto. Sebon kedis. Sebonné kena. Nah, malu, nah, malu, malu. Sajan sebonné kena. Nah, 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 ngoyong. Eh, jadi pesu, omeh yéh né pesu to. Mi, apa yéh apa kan aja to? Omeh as bulu. Dong, bulu cang tau. Semar ampe as. Yén makena bener masetep nganggon logika deh nah. Yé, nak lejon nak persis cara jet bodoh. Padahal nak jet céléng. Kan orang hati-hati kan begitu, jet céléng. Tolih nak malu melang keker mata kétang kicil aneh mata. Sekan to jet céléng apa jet alas liu nyai kéto kena. Nak masalah ngai bading deh. Nak begipak malu. Kan bang bading. Ah, bading begipakan ah. Oh, sing nyak jet cara jet céléng. Tolon. Lah, iya, woi. Macang dini. Yén sing jero dukuh ngubuh ci pidan ci ngubuh dini. Sing, ja kéto iraga nak macepuk dini sing napa curu tua sing kéto mapatut kok kéné. Eh, kéngkén. Ah. Oyong, oyong. Mara, mara ora buluné kena. Das kelés lanang. Oh, bo. Né madan puber makere bangka. Hah? Bang kuda ada puber. Kan puber anu cinta anak-anak kan gitu. Begitu. Begitu bo remaja, begitu dewasa, begitu. Nih, bo. Memang, Pak. Puber terakhir nih. Ya man. Puber, puber. Ya man ngalih ya bangka gitu. Puber mana wanggen? Ada ya masih. Ada. Dia intip cang bisa aja. Oke. Iya pules gitu. Petang kadang suwung. Oh, Mas Are ya. Mi ratu kéné makelo bo kalian kan bapak. Begitu. Di bedeng peteng kéné suwung. Man. Nyén ya kang ruang barang. Barang apa? Nak jelap beli ngintip di cang-cang makere pules beli ngintip cang. Pang dingeh beli munyin cangé kéto-kéto. Pang nadi beli masaur cara cek-cek. Sing kéto, Bang. Yan monto, yan, yanu, yané botak. Oh, yan nas sing isi bulu. Béh, ya. Yan maan té moyo, lilit kan kumis to. Petelon nu sing nyidang bangun kéto. Eh, sing kéto saja. Cén, sing ada setuju, eh. Eh, jadi kena adi. Tadi sing idup nak masaré. Beli moyo adan gén, ba moyo gedé, ja tegeh, ja beli. Paling cara motor Vespa beli. Jadi itu. Man. Awak gén gedé, knalpotné cenik. Aja lu. Yén gas, yén gas cang dah sendut, teng, teng, teng. Wat, kéto. Inget. Di maklepet to, ba cang sing nyidang urus, ah. Dingehang nah. Motor tua. Hah? Cenik knalpotné. Yan ngidupang kéweh. Duh, bet né pikir cang di ngidup sih, jani bebangka jani sing. Eh, kéné, kéné ngidupang. Kan bebangka Vespa jani. Maman bobo mesin betua. Benar. Ngidupang cang jani. Di suba idup tawang waé. Tang, tang, tang. Matiang wah sing nyidang. Ada. Sing nyidang matiang kecuali tabrak. Alah, cara ngamatiang to. Pentil kan? Oh. Déwa Ratu, beli. Mun jatiné sing kéto, beli. Iraga suba pada umur moné. Nu sing otak di kéto-kéto. Tadi man pules kan baget. Cang nak kéné masih. Hah? Oh, kompék wék madah makun. Artiné? Di sekeh. Biar ia lépék masih kanggo anggo petangga. Béh. Yén cang nepuk ana I Man Godog lén. Engkén? Bedég di dapur. Ah? Keroncongan kau bulu. Artiné? Jegég ban pupur. Ah? Marungkap. Béh. Jaja uli, jaja kukus, jaja nyén, misi gula, celuluké di Jembrana. Apa to? Bisa beli ngramang kan? Apa to? Jaja uli, jaja kukus, jaja nyén, misi gula, celuluké di Jembrana. Saja beli mula bagus, bagus genyén sakéwala. Apa? Mara seluk sing macelana. Nang bén majalan lo, lo bocah, majalan bedik, bedik. Jalané. Majalan mara. Nah, lén apa man latihan. Oh, gitu. Stop. Bangké dongkang do témoké. Artiné? Belahan botol balik aja. Hah? Nguda péngkang pejalan moké. Kena pistol di sanyo. Pistol nyéné nyasar mai. Eh, gitu. Cang bos sing ngelah ke kéto. Oh, gitu. Angguang cang segar gén tunas cang. Iraga jani nak pada tua beli. Ané utamang jani idup. Kenehé pang rahayu. Keneh rahayu. Raosé pang saja. So seger. Asal suba seger. Nah. Dadi ben maitung. Nah. Keledeng gelem. Nah. Ané ngranang gelem kép. Nah. Jani sorot ajeng-ajeng ané melah-melah, to ngranang jaon. Nak dadi ajeng kala atur. Inget beli pidan beli. Dugas iraga nu bajang bén ges kadang sai ja beli ngerayu-ngerayu saya. Beda nak orang-orang. Aduh, nah. Yén iraga umur moné nak pidan mati dicinta, mati ban gending. Eh, kena inget-inget ada malu dah. Badah, nyajak madung pules kéngkén. Eh, nginget ke nostalgia. Nostalgiaku. Lo. Kénkén kabaré? Lo. Kénkén kabaré? Kabaré kabur. Nolo inget dugas matunangan. Kéwala mula tuara jodoh. Wastu iraga tan sida majangkepa. Astagfirullah. Beli astungkara, tiang somah pianak cucu rahayu. Man kénkén ditu kabar beliné, mogi rahayu ajak makejang. Ajané selamat lo, tenang lo. Né jani iraga batua. Bungan cempaka. Bungan menduri. Bungan mawar. Bungan pacah. Pang udiang né. Sorot bunga. Kadén jang kal ngaé kungkuman. Oh, jani lah né anu tirta pengentas né gitu. Wéh, Bi. Nén malu cang maling tuni paling ngalih pianak I Wayan Godong. Eh, antiang malu cang ngalih jani. Beli. Tenang. Hah? Eh, iya nak makejang cucu mai katak I Dongkang. Oh, ah. Alé jak, alé jak, katak. Kagandong ya.